Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma on Sunday led a roadshow in Dibrugarh to campaign in support of Dibrugarh Lok Sabha candidate Sarbananda Sonowal. Thousands of people participated in the roadshow, which traversed the main routes of Dibrugarh. Meanwhile, the candidate Sarbananda Sonowal was absent from the Himanta's roadshow as he was taking part in another rally in Tinsukia to garner support from voters ahead of the Lok Sabha polls. এতিয়া পিন্ধাম তেখেতক। अब की बार 400 पार। अब की बार 400 पार। अब की बार, अब की बार। Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.